Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur karena masih lagi diberi oleh Allah peluang untuk menambah ilmu agama. Yang pada pagi ini topiknya sopan santun menghadiri majelis ilmu. Maksudnya bagaimana sebaiknya sikap atau akhlak kita bila menghadiri majelis ilmu. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, Islam bukan sekedar agama, tapi Islam adalah cara hidup. Islam is not religion, but Islam is the way of life. Cara hidup. Sampai-sampai bagaimana cara akhlak, sikap ketika menghadirkan majelis ilmu pun telah diatur oleh Allah, telah diatur oleh Islam. Topik ini kita bahas berdasarkan ayat 11 hingga 13 dari surat Al-Mujadilah atau surat yang ke-58. Okey. Untuk menghemat masa, kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Cuma sebelum itu, bila ditanya apa kaitannya Pak Ustaz akhlak dengan Al-Quran, mungkin kisah ini dapat menjelaskan kepada kita dengan sejelas-jelasnya. Kisah bagaimana Pak Ustaz? Setelah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam wafat, para sahabat mendatangi istri Rasulullah lalu bertanya, "Ya ummahatul mu'minin, wahai ibu-ibu orang yang beriman." Itu panggilan untuk istri-istri Rasul. Bagaimanakah akhlak Rasulullah semasa hidupnya? Istri-istri Rasul hanya menjawab, "Kana khuluquhu al-Quran." Adalah akhlaknya, sikapnya Rasulullah adalah Al-Quran. Maknanya, bagi pandangan ummahatul mu'minin, Rasulullah itu bagaikan Al-Quran yang bergerak. Dengan maksud, segala titah perintah Allah dalam Quran beliau buat, segala larangan-larangan Allah dalam Al-Quran beliau jauhi. Itu maknanya akhlak Rasulullah itu adalah Al-Quran. Itu sebabnya apabila kita pada hari ini
ikuti ajaran Al-Quran. Insya Allah kita akan tergolong ke dalam golongan orang-orang yang memiliki akhlak Al-Quran. Demikianlah sekedar mukaddimah. Sesuai dengan topik hari ini, sikap atau sopan santun ketika menghadiri majelis ilmu. Bagaimana sepatutnya? Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yasfahillahu lakum. Hai orang-orang yang beriman, apabila dikatakan kepadamu berlapang-lapanglah dalam majlis, maka lapangkanlah. Niscaya Allah akan memberi kelapangan untukmu. Allahu Akbar. Jangan duduk dalam majlis ingin menang sendiri, ingin selesa sendiri. Sehingga orang yang baru datang untuk menghadiri majlis ilmu tak dapat tempat. Sebab turun ayat ini karena salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Sabit bin Qais. Beliau adalah salah seorang tentera perang Badar yang sangat dihormati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau datang ke majelis ilmu agak terlambat. Sedangkan majelis ilmu sudah penuh. Lalu Sabit bin Qais hanya berdiri saja. Maka turun ayat ini. Allah menyuruh, orang-orang beriman, tafassahu. Hendaklah kamu memberi kelapangan. Dengan maksud berlapang-lapang dalam majelis ilmu. Jangan mau selesa sendiri. Dengan melebarkan tempat duduk sendiri, biar bersempit-sempit. Asal semua boleh duduk. Itu maksudnya. Dalam ayat ini Allah mengajar hamba-hambanya yang beriman. Sebab Allah panggil, Ya ayyuhalladzina amanu, supaya beradab dan berakhlak yang mulia jika menghadiri majlis ilmu. Mereka hendaklah melapangkan tempat duduk di sebelah mereka jika dikehendaki berbuat demikian untuk orang yang baru datang, supaya orang yang baru datang dapat duduk. Hal ini tidak akan mendatangkan mudarat pun kepadanya dan juga kepada orang yang baru tiba, sehingga sama-sama mendapat faedah dari majelis ilmu. Nah, siapa yang berbuat demikian, Allah akan beri dia kelapangan dalam hidup, di dunia dan di akhirat. Sebagaimana kaedah dalam ilmu akidah, al-jaza'u min jinsil amal. Seseorang akan mendapat balasan setimpal dengan amalannya. Kalau dia suka melapang-lapangkan untuk orang duduk di sampingnya, niscaya Allah akan lapangkan hidupnya di dunia dan di akhirat. Kepahaman yang tersirat di dalamnya. Siapa yang suka selesa sendiri, walaupun orang lain terpaksa berdiri,
Allah akan sempitkan hidupnya. Allah akan sempitkan hidupnya di alam barzakh dan di alam akhirat. Apa sebab? Karena dia ketika di dunia dulu suka menyempit-nyempitkan peluang orang lain. Okey. Lalu sambungan ayat. Apa kata Allah? Wa idza qila shuzu fashuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Artinya, dan apabila dikatakan kepadamu, berdirilah kamu, maka berdirilah. Niscaya Allah akan meninggikan orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan beberapa derajat. Maksudnya, apabila yang empunya majlis suruh supaya berdiri, orang yang sedang hadir ni supaya berdiri, hendaklah yang hadir itu berdiri. Sebab ada kemungkinan dia duduk di depan pintu sehingga orang masuk susah untuk masuk ke dalam majlis. Yang empunya majlis ada hak untuk mengatakan, bangun kamu. Jangan halang jemaah baru yang masuk. Orang yang mendapat arahan daripada yang empunya majlis mesti patuhi. Sebab keberadaannya di situ besar kemungkinan dapat menghalang orang-orang yang ikut majlis yang baru datang. Samalah dalam hal ini seorang ustaz atau guru yang memberi majlis ilmu, memberi tazkirah, nasihat dalam majlis ilmu. Pada umumnya yang hadir itu hantu dinding. Begitulah istilahnya. Suka memilih untuk bersandar di dinding. Lalu ustaz keseorangan di depan. Yang tadinya safnya bagus, 1, 2, 3, 4. Begitu mula ceramah, kosong. Semuanya cari dinding. Itu sifat yang tidak berakhlak. Sebab semakin dekat orang yang menimba ilmu itu dengan penceramah, semakin diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab itu menampakkan kesungguhan. Itu maksudnya. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala memberi ketinggian kepada orang-orang yang beriman dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan beberapa derajat. Ini di antara al-ain. Ini di antara ayat yang menunjukkan bahawa iman dan mendalami ilmu-ilmu agama itu sangat tinggi martabatnya di sisi Allah Azza wa Jalla. Dan Allah Subhanahu wa taala selanjutnya menutup ayat tersebut, wallahu bima ta'maluna khabir. Dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Jangan bila guru suruh ke depan
tetap saja jadi hantu dinding, jadi hantu tiang. Sedangkan ustaz bersungguh-sungguh tidak memberi penjelasan dan bimbingan. Yang hadir pula sambil lewa, relax. Ingat, bersungguh-sungguh adalah cara yang paling tepat untuk mendapat hidayah Allah. Lihat ayat terakhir atau ayat 69 dari surat Al-Ankabut. Apa kata Allah? Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Barang siapa yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, pasti kami akan beri dia petunjuk dan hidayah kepada jalan kami itu. Allah sebut hidayah baru kita boleh perolehi atau dapati, terutama hidayah yang kedua, taufik, buka hati, terdorong untuk mengamalkan ilmu, syaratnya mesti bersungguh-sungguh. Pepatah Arab menyebut, menjadda wajib. Siapa bersungguh-sungguh, dia mendapat. Yes. Bidalan itu sangat sesuai dengan ajaran Islam. Siapa bersungguh-sungguh, dia akan mendapat. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang bersungguh-sungguh. Tapi macam mana Pak Ustaz? Kami yang ikut majlis ilmu secara online, tidak dalam majlis ilmu. Prinsipnya sama, nampakkan kesungguhan, fokus, konsentrasi. Tak apa buat kerja-kerja rumah, tapi telinga terus mendengar. Kalau ada kesibukan, nampak kesungguhan dengan mendengar sekali lagi YouTube pada sebelah petang. Tapi yang jelas, ada akhlak yang lain lagi nanti pada penghujung ayat. Okey, kita teruskan dengan ayat yang ke-12. Apa kata Allah? Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah dzalika khairul lakum wa athhar. Nah, apa pula maksudnya? Maksudnya, hai orang-orang yang beriman, apabila kamu mengadakan pembicaraan khusus dengan Rasul, hendaklah kamu mengeluarkan sedekah kepada orang miskin sebelum pembicaraan itu. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Ini termasuk salah satu akhlak, adab dalam menuntut ilmu. Apa maksudnya apabila kamu akan mengadakan pembicaraan khusus? Yaitu bertanya tentang hal-hal agama kepada Rasul. Najwakum. Siapa di antara kamu yang ingin bertanya kepada Nabi tentang hal-hal agama, hendaklah terlebih dahulu kamu mengeluarkan sedekah. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Ceritanya begini. Diriwayatkan bahwa di antara sahabat ada yang sangat bergairah menanyakan masalah agama kepada Rasulullah. Sehingga tak kira Rasul ketika rehat ke, tidur ke,
Mereka datangi Rasul terus. Padahal sebagai manusia biasa, baginda juga manusia. Ada penatnya, ada letihnya, ada ngantuknya, ada keluarga yang perlu dilayan. Sehingga Nabi merasa susah hati. Sahabat bertanya terus. Kurang prihatin terhadap Nabi. Kurang ambil berat terhadap Nabi. Terus diasap. Itu maksudnya. Apabila kamu ingin membuat pembicaraan khas, maknanya tanya soal-soal agama. Hendaklah kamu terlebih dahulu bersedekah sebelum pembicaraan itu bermula. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Bijak beri syarat itu. Untuk memberi peluang pada Nabi untuk melakukan urusan-urusan rumah tangga, untuk rehat, untuk melakukan amal-amal ibadat khas. Sebab sebelum turun ayat ini, masa Nabi 24 jam boleh dikatakan untuk melayan karena sahabat saja. Tanya ini, tanya itu, tanya ini, tanya itu. Nah, bila ditanya, apa hikmah Pak Ustadz ayat ini diturunkan? Di sini ada 3. Pertama, sebagai tanda ta'zim, hormat kepada Rasul, dan suatu penghargaan terhadap nilai ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan itu tinggi nilainya. Sebagaimana pepatah Arab, orang-orang Arab punya bidalan dalam hal ini. Ayyuhal kitab, wahai kitab. Kita ada kitab Al-Asma'ul Husna ke, kita ada kitab tafsir ke, kita ada kitab akidah ke, kita ada kitab ke arah memahami Al-Quran ke. Orang Arab kata, di dalam qasidah atau syair mereka, kitabi, oh my book, antas sadiqul wafi, engkau adalah teman karibku. Antas sadiq al-wafi, engkau adalah temanku yang paling setia. Binurika as'a linailil kamal, dengan cahayamu wahai buku kitab, aku mencapai kesempurnaan. Kitabi, oh my book, antas sadiqul wafi, engkau adalah temanku yang paling setia. Binurika, dengan cahayamu, kandunganmu yang aku baca dan amalkan. As'a linailil kamal, aku berusaha untuk mencapai kesempurnaan hidup. Allahu Akbar. Itu bukan ayat Quran, itu bukan hadis Nabi. Itu bidalan orang-orang Arab dalam sastra Arab. Allahu Akbar. Itu sebabnya punya Quran jangan hanya dijadikan hiasan dalam almari, dibaca hanya dalam bulan Ramadan,
berakhir Ramadan, masuk balik, bye-bye, see you next Ramadan. Jumpa lagi, Ramadan akan datang. No. Begitu jugalah kitab-kitab yang kita miliki. Yang Ustaz pernah tulis dan kita telah miliki. Jangan jadi hiasan. Baca. Lebih-lebih lagi, sehari sebelum kita sampai ke pelajaran tersebut. Itu sebabnya kita ada istilah bedah 7 kitab dalam seminggu. Allahu Akbar. Sebagaimana ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian serta para pemirsa, barangkali tidak banyak ustaz-ustaz yang mengajar online punya sistem seperti ini. Alhamdulillah. Ustaz dibantu 6 orang tim untuk buat tugas, buat poster, buat jadual, buat YouTube, buat ringkasan ceramah. InsyaAllah semua mereka dapat memberi kerjasama dengan baik. Jadi mengapa Allah suruh supaya sedekah dulu sebelum bertanya kepada Rasul? Pertama sekali untuk menghormati Rasulullah sebagaimana manusia. Yang kedua sebagai penghargaan tentang ilmu pengetahuan. Karena sesuatu yang diperolehi dengan pengorbanan akan lebih dirasakan nilai berbanding kita mendapat secara mudah. Yes. Tidak dapat ilmu, kita kenalah beli buku. Pengorbanan juga. Jangan minta dia hadiah saja. Malah kalau perlu, beli buku lebih, bagi-bagi pada ahli keluarga. Minta mereka juga semak dan baca. Yang kedua, manfaatnya dengan bersedekah dulu sebelum bertanya pada Nabi. Bukan sedekah untuk Nabi, ya. Nabi tak perlu sedekah dan tak boleh menerima sedekah. Sebab taraf Nabi itu tinggi. Sedekah yang dimaksudkan pada fakir miskin. Dengan adanya perintah ini, akan terbantulah fakir miskin dalam masyarakat. Faedah yang kedua. Faedah yang ketiga, adanya sedekah itu untuk membezakan mana mukmin yang hakiki dan makna yang munafik. Yang munafik ini bakhil. Tapi orang beriman, orang yang beriman, karena dia tahu itu arahan daripada Allah. Tujuannya untuk menghormati Rasulullah dan membantu fakir miskin. Mereka tidak bakhil untuk menyerahkan sesuatu kepada fakir miskin sebelum bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya ayat ini disambung dengan zalika khairul lakum wa athhar. Karena sikap demikian itulah yang lebih baik. Apa maksudnya lebih baik? Dia akan dapat pahala di dunia dan di akhirat sebagai orang yang pemurah, dermawan. Yang kedua, dia akan terhindar dari sifat buruk, lokek, kedekut, bakhil dengan sedekah tersebut. Itu maksudnya yang demikian itu lebih baik bagi kamu. Yang ketiga, untuk menaik taraf ekonomi fuqara.
ekonomi orang fakir miskin. Jadi dinaik taraf dengan adanya sedekah tersebut. Dan yang terakhir untuk menaik taraf ilmu agama. Itu di antara hikmah perkataan yang demikian itu adalah lebih baik bagi kamu. Lalu apa kata Allah yang Maha mengetahui? Ada juga orang yang tak punya harta untuk disedekahkan. Apa kata Allah pada penghujung ayat? Fa illam tajidu, apabila kamu tidak memiliki apa-apa untuk disedekahkan, fa innallaha ghafurur rahim. Jika kamu tidak memperolehi yang akan disedekahkan, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maknanya Allah tahu kamu tidak akan diberi dosa. Tapi jangan tipu Allah dengan mengatakan senantiasa tak ada, tak cukup. Sedangkan untuk tujuan lain pula cukup belaka. Tapi untuk majlis ilmu, tak sumbang RM10 pun, RM5 pun tak boleh. Yang lain boleh. Allah Maha mengetahui. Tapi memang kalau tidak ada, Allah maafkan. Itu faedahnya diakhiri dengan nama Allah Ghafurun. Allah Maha Pengampun. Rahim. Allah Maha Penyayang. Oleh sebab itu, terjawab. Walaupun adab sopan santun menghadiri majlis ilmu secara online, kita tidak berada di dalam satu majlis atau ruangan. Tak timbul, berlapang-lapanglah. Berilah orang yang baru datang tempat duduk. Tapi kita yang ikut kuliah online terkena dengan perintah ini, yaitu bersedekahlah. Tak kiralah kepada siapapun kita bersedekah, infak pada fakir miskin, pada siapapun, termasuk juga barangkali apa yang kita namakan dengan dana dakwah. Dana dakwah. Kita ada 6 orang tim yang akan buat ini dan itu untuk kelancaran dakwah online seperti ini. Perlulah kita bantu sedikit sebanyak. Walaupun mereka sebanyak 6 orang itu tak pernah minta. Malah apa yang Ustaz dapati pernah menolak. Sebab mereka ada kerja masing-masing. Tapi kita tahu, waktu mereka telah korbankan untuk kelancaran majelis ilmu seperti ini. Kita hargai, walaupun tak seberapa, sesuai banyak mana dana dakwah yang masuk, Ustaz agih-agihkan. Sesuai dengan tugas mereka masing-masing. Itu juga termasuk adab-adab menghadiri majlis ilmu. Itu sebabnya kita tak pernah tetapkan berapa mesti bayar setiap menghadiri majlis ilmu. No. Itu bukan sikap kita. Kita bimbang itu semua dapat menjejaskan keikhlasan kita dalam menyampaikan kebenaran. Cuma sebagai tanda terima kasih
Apalagi memang ada ayat menyuruh kita bersedekah. Sedekahlah semampu yang boleh. Malah bagi pandangan ustaz, ada baiknya kita amalkan subsidi silang. Sekolah yang Ustaz bina di Batam, ada murid-murid, ini sekolah Eliasin ya, bukan Mafaza, Eliasin, lebih kurang 300-400 pelajar. Kita tidak ambil pungutan dari mereka yang fakir miskin, tapi kita pungutan duit sekolah untuk ibu bapa yang berada. Ini yang Ustaz maksudkan subsidi silang. Kepada anak-anak dari ibu bapa yang betul-betul miskin, kita kasih free of charge. Tapi kita ada puluhan guru. Kita juga ada tukang sapu yang perlu kita gaji. Kadang-kadang tidak cukup. Kalau kita ambil daripada yang mampu untuk cover bagi mereka yang tidak mampu. Itu sebabnya dana dakwah ada yang kasih RM10, RM5, ada yang kasih RM50, 100, ada yang 500. Allahu Akbar. Terima kasih. Kita tak pernah tetapkan berapa mesti dibayar. Yang kita namakan dengan istilah dana dakwah. Maksudnya dana untuk kelancaran dakwah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kita teruskan. Apa kata Allah? Pada ayat yang ke-13, ayat yang terakhir. Ashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat. Artinya, apakah kamu takut akan menjadi miskin karena kamu memberi sedekah sebelum pembicaraan dengan Rasul? Allah tanya. Kamu takut kamu jadi papa kedana ke dengan memberi sedekah kepada fakir miskin sebelum bertanya kepada Rasul? Kata ulama tafsir ketika menafsirkan ayat ini, jika ada perasaan takut miskin bersedekah sebelum bertanya, sebelum menghadiri majlis ilmu, bila ada rasa takut, confirm itu adalah waswas syaitan. Sebab syaitan kan maknanya ba'idun anil haq. Yang ingin menjauhkan kita daripada kebenaran. Kebenaran adalah segala yang datang daripada Allah. Menyuruh bersedekah dulu sebelum menghadiri majlis ilmu, sebelum bertanya, itu datang daripada Allah. Syaitan mati-matian. Jangan bagi, nanti kamu miskin. Itu maksudnya. Jika kita sampai mengira dengan bersedekah boleh membawa miskin, confirm itu adalah waswas syaitan. Malah sedekah adalah pengukur mana orang yang betul-betul menginginkan ilmu dan mana orang yang kerjanya hanya suka bertanya saja. Bertanya. Sedekah tidak diberi. Nah, ingin jadi orang yang berilmu ke? Yang tidak ada masalah untuk bersedekah sebelum bertanya? Atau yang satu lagi, yang hanya suka tanya saja? Begitu kata ulama tafsir. Setelah Allah melihat rasa takut mula timbul, setelah Allah
melihat rasa takut mula timbul di hati orang yang beriman dan mereka merasa kesulitan untuk bersedekah setiap kali akan bermunajat kepada Rasul. Coba lihat muka surat 239. Begitu Allah tahu sudah mula ada rasa takut dan memang mereka tak mampu bersedekah setiap akan menghadiri majlis ilmu, maka Allah pun mempermudah urusan mereka. Allah permudah urusan mereka dan selanjutnya tidak lagi mengenakan dosa ke atas orang yang tidak bersedekah setiap mereka bermunajat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun demikian, walaupun sedekah tidak diwajibkan lagi, karena Allah melihat ada rasa takut. Walaupun itu diringankan oleh Allah, tapi ingat, namun ta'zim dan hormat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah kekal. Hormat pada Rasul tetap kekal. Hormat pada Rasul tidak pernah dimansuhkan, sama ada beliau masih hidup atau beliau telah meninggal dunia. Karena tujuan sebenarnya adalah perintah agar ta'zim dan hormat pada Rasul, bukan perintah sedekah itu sebenarnya. Oleh sebab itu, jika mukmin tidak melakukan sedekah, maka Allah menyuruh mukmin melakukan perintah-perintahnya yang lebih besar dari itu. Bila tak mampu sedekah, lalu apa kata Allah? Menyuruh kepada orang berkenaan, jika memang tak mampu, fa illam taf'alu wa taballahu 'alaikum fa aqimus salata wa atuz zakah wa athi'ullaha wa rasulah wallahu khabirum bima ta'malun. Artinya, maka jika kamu tidak memperbuatnya, maknanya tidak mengeluarkan sedekah, dan Allah telah memberi tobat kepadamu, Allah maafkan, itu maksudnya. No problem. Tak dosa. Kalau memang tak ada. Tapi sebagai ganti, dirikanlah salat, tunaikanlah zakat, taatlah kepada Allah dan Rasul, dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Ada lagi yang lebih besar. Jangan lupa salat, jangan lupa zakat. Taat Allah, taat Rasul. Maknanya buat suruhan Allah dan Rasul, jauhi apa yang Allah dan Rasul larang. Oleh itu Allah selanjutnya menyuruh agar mentaati Allah dan Rasul. Namun demikian, kesemua kepatuhan itu sangat tergantung kepada keikhlasan seseorang. Sebabnya Allah akhiri ayat itu, Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan. Allahu Akbar. Bapak-bapak dan ibu-ibu, di sini Ustaz buat 7 kesimpulan dari pelajaran tadi, sopan santun menghadiri majelis ilmu. Ustaz sebut secara ringkas sebelum kita masuk ke sesi yang kedua, menjawab beberapa pertanyaan jemaah. Sebab turun ayat, Ustaz dah sebut tadi. Sabit bin Qais, veteran perang Badar, terpaksa berdiri karena beliau terlambat menghadiri majelis ilmu. Sedangkan majelis ilmu itu sudah penuh. Maka turunlah ayat, hei orang-orang beriman, berilah kelapangan.
Siapa yang berbuat demikian, Allah akan lapangkan dia di dunia dan di akhirat. Begitu disampaikan kepada mereka, lalu mereka pun mengecilkan tempat duduknya untuk membolehkan orang yang baru datang duduk di sampingnya. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala memberi kelapangan dalam majlis ilmu. Allah menggolongkan memberi kelapangan dalam majlis ilmu. Itu adalah suatu sifat yang terpuji. Sifat yang terpuji. Termasuk dalam tafsiran melapangkan orang ke majlis ilmu. Kita ajak kawan-kawan yang semasa sama usia, lansia, yang mesti lagi lalai. Sebagaimana lalainya kita dulu. Tapi akhirnya kita jumpa majlis seperti ini. Kita ajak. Itu juga termasuk melapangkan orang lain. Sebab mungkin dia tak tahu. Kita ajak. Kalau dia merasa sulit, kita share. Semua itu termasuk ke dalam golongan orang-orang yang melapangkan dalam majlis ilmu. Termasuk mafhum mukhalafahnya, maknanya makna tersirat secara terbalik. Orang yang ingin menang sendiri, duduk selesa, biar orang lain berdiri. Orang tersebut akan disempitkan oleh Allah rezekinya. Disempitkan oleh Allah bukan hanya di dunia, tapi akan mengalami kesusahan nanti di alam barzakh dan di alam akhirat. Itu pemahamannya. Sebab memahami Quran dan hadis ada dua cara. Ada mantuk secara tersurat, ada mafhum secara tersirat. Yang ketiga, kesimpulan yang dapat diambil, orang yang mempunyai majlis ilmu, orang yang mempunyai majlis, mereka berhak untuk memberi arahan kepada yang hadir. Sama ada berdiri, kalau tempat duduknya itu menghalang orang yang baru datang untuk masuk, atau minta supaya ke depan bagi mereka yang hantu dinding, tak selesa saja. Ustaz di depan sorang-sorang diri bercakap, kosong tak ada orang di depan. Mereka ada hak untuk menyuruh supaya ke depan. Sebagaimana arahan imam. Luruskan saf dan rapat-rapat. Penuhkan saf di hadapan lebih dahulu. Sama arahan macam itu. Sebab imam dalam hal ini yang mempunyai majlis salat berjamaah. Yang keempat, sebab turun ayat yang ke-12, yaitu menegur sikap sahabat yang bertanya dan bertanya pada Rasul, sehingga Rasul tidak ada masa rehat, terus menjawab pertanyaan-pertanyaan sahabat. Tak kira baginda sedang tidur ke, sedang rehat ke. Oleh sebab itu, siapa yang ingin bertanya sesuatu kepada Rasul, sedekah dulu untuk fakir miskin. Ini telah kita jelaskan tadi dengan panjang lebar.
Yang kelima, dikatakan atau diriwayatkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib terkenal dari Khulafaur Rasyidin yang hidupnya miskin. Ali bin Abi Thalib kawin dengan putri Rasulullah Fatimah Az-Zahra. Mas kawinnya hanya terompah. Ada yang mengatakan cincin besi karena ketiadaan duit. Diriwayatkan bahwa Ali bin Abi Thalib begitu turun ayat ini punya duit 1 dinar. 1 dinar. Lalu beliau tukar menjadi 10 dirham. 1 dinar itu lebih kurang 10 ringgit. Dirubah menjadi seringgit, seringgit 7. Jadi 10 kertas duit seringgit. Setiap beliau akan bermunajat atau bertanya pada Rasul, beliau sedekah dulu, seringgit dulu. Berikutnya seringgit lagi, seringgit lagi. Begitu maknanya amalan para sahabat ketika ayat ini baru diturunkan. Yang keenam, setelah tercapai matlamat ta'zim, hormat pada Nabi, betapa tingginya nilai ilmu pengetahuan, maka sedekah dimansuhkan. Allah cancel. Lalu ditukar menjadi zakat. Zakat jadi wajib. Yes, begitu lebih kurang penjelasannya. Dan yang terakhir, kesimpulannya, yang ketujuh. Namun demikian bersedekah untuk menolong fakir miskin tetap digalakkan oleh Islam. Lebih-lebih lagi dalam masa dalam suasana kita menuntut ilmu pengetahuan agama. Walaupun tidak wajib, tapi sangat digalakkan. Dengan demikian diharapkan kita akan memperolehi ganjaran yang lebih besar di akhirat nanti. Itu sebabnya Nabi Muhammad SAW melihat orang yang suka infak, orang yang suka memberi, lebih tinggi nilainya daripada orang yang suka meminta-minta. Sabda Nabi dalam hadis sahih, al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Ulya itu tinggi. Tangan yang tinggi, tangan yang di atas better, khairun, lebih baik dari tangan yang di bawah. Maknanya orang yang suka memberi nilainya lebih tinggi di sisi Allah daripada orang yang kerjanya minta saja. Demikian hadirin dan hadirat, pencerahan untuk topik sopan santun menghadiri majelis ilmu. Nah, berikut ini kita akan jawab beberapa soalan yang Ustaz terima dari semalam. Antara lain pertanyaannya, merujuk pertanyaan dari seseorang yang pergi dari Ipoh ke Terengganu selama 10 hari. Bolehkah kita dikira masih safar karena belum balik ke Ipoh?
dan boleh salat jamak dan qasar atau jamak sahaja? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Sebab arwah suami saya kata, bila sudah sampai tempat tujuan, hanya boleh jamak saja, tak boleh qasar. Okey. Pencerahannya begini. Dalam kitab Ustaz yang Ustaz namakan Panduan Salat Musafir, Ustaz ada sebut ketika safar, traveling, Allah beri kemudahan atau rukhsah untuk kita buat salat jamak dan qasar. Jamak menghimpunkan dua salat pada satu waktu. Zuhur dengan asar dilakukan sama ada waktu zuhur namanya jamak taqdim atau waktu asar namanya jamak ta'khir. Begitu juga antara maghrib dan isya. Itu jamak. Qasar pula memendekkan salat-salat yang bilangan rakaatnya 4 rakaat menjadi 2. Hadirin dan hadirat, menurut pandangan yang lebih kuat, selama kita musafir, walaupun 10 hari, selama itu kita boleh jamak dan qasar. Walaupun ada pendapat yang mengatakan hanya 3 hari atau 4 hari. Itu pandangan. Sebab Rasulullah ketika musafir penaklukan kota Mekah, beliau buat jamak qasar selama 15 hari. Dalam perang Tabuk, beliau buat jamak qasar 18 hari. Nabi yang buat. Sahabat ikut. Tidak ada ketentuan tak boleh lebih 4 hari. Ustaz tahu ada pandangan seperti itu. Seperti pandangan Imam Asy-Syafi'i. Kita hormati. Tapi hanya tahu pandangan itu saja tanpa mengetahui pandangan yang lain, tak bagus juga. Bacalah buku. Banyaklah bertanya kalau tak faham. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ikutan kita. Role model. Memang beliau pernah datang ke Mekah selama 4 hari. Beliau buat jamak qasar. Tidak bermakna boleh itu hanya 4 hari. Nabi tak sebut. Andai kata ketika itu baginda datang ke Mekah 6 hari, barangkali 6 hari. Terbukti 15 hari ketika mengambil balik kota Mekah, 18 hari ketika perang Tabuk. Kemana dalil-dalil itu kita buang? Itu sebabnya para sahabat, apabila mereka bepergian untuk berdagang ke negeri Syam, sampai 2-3 bulan terus buat jamak dan qasar. Hanya saja, sebab jamak tak sama dengan sebab qasar. Sebab qasar hanya sempena traveling, safar. Sedangkan jamak, selain safar, juga karena sakit, juga karena takut, juga karena ada hajat yang mendesak. Sebagaimana Nabi buat di Madinah. Zuhur dan asar 4 rakaat, 4 rakaat. Karena beliau berada di Madinah, tidak musafir.
Maghrib 3 rakaat, Isya 4 rakaat di Madinah. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Itu sebabnya apabila kita ingin buat jamak takhir, berangkat umpamanya jam 1 dari JB, berangkat dan kita niat jamak takhir bila sampai di Kuala Lumpur sampai jam 5 petang umpamanya, jam 5 petang kita boleh buat salat jamak takhir. Zuhur dulu boleh, asar dulu pula juga boleh, tapi mesti 4 rakaat sebab kita dah sampai di destinasi tempat yang dituju, kampung kita. Tak boleh buat kasar lagi sebab kita tidak dalam safar. Yes, itu yang dimaksudkan oleh suami puan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, bolehkah saya tahu yang dijelaskan setakat ini pasal istighfar untuk tobat? Tapi bagaimana pula dengan salat tobat? Sebab cara salatnya banyak versi. Boleh bagi pencerahan? Terima kasih Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tobat beza dengan istighfar. Istighfar minta ampun. Bila kita dah ucap astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Maknanya, aku mohon ampunanmu ya Allah. Dengan sebut itu saja, namanya istighfar. Tobat pula, dari kata taba yatubu taubatan. Dia sama dengan raja'a yarji'u ruju'an. Kembali. Kalau rujuk itu kembali suami ke pangkuan isteri, atau kembali isteri ke pangkuan suami, itu rujuk. Suami biasanya merujuk pada isteri. Kembali. Sedangkan taubat pula maknanya kembali ke pangkuan Allah. Selama ini tidak salat, lalu salat. Selama ini tidak tutup aurat, lalu tutup aurat. Sebagaimana yang Allah suruh. Selama ini minum arak, berjudi, sekarang tinggalkan apa yang Allah larang. Itu nama taubat. Dan taubat daripada Allah, dan taubat kepada Allah, yang paling baik, yang Allah terima, insya-Allah, namanya taubat nasuha. Taubat yang ikhlas. Taubat nasuha pula syaratnya ada 3. Kalau selama ini peminum arak, tinggalkan minum arak serta-merta. Yang kedua, nadam, menyesal minum arak karena dulu terlalu ikut hawa nafsu, karena dulu terlalu jahil. Menyesal. Yang ketiga, al-azmu, bahasa kita azam, bertekad kuat dalam hati untuk tidak mengulanginya lagi dosa tersebut pada masa hadapan. Bila memenuhi 3 syarat ini, taubatnya diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Tidak disebut-sebut tentang salat taubat. Salat taubat itu hanya lebih baik dilakukan.
Dia bukan jadi syarat. Syarat tobat nasuha, tinggalkan berzina kalau selama ini berzina, sesali, menyesal, rukun kedua, rukun ketiga, bertekad sungguh-sungguh dalam hati untuk tidak ulang lagi zina pada masa hadapan. Jika diikuti pula dengan salat tobat, lagi bagus. Salat tobat sebagaimana Ustaz tulis di dalam buku Ustaz, himpunan salat-salat sunat menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak banyak sebenarnya kaifiatnya. Sila baca buku tersebut. Sekali lagi, salat tobat tidak menjadi syarat tobat itu diterima oleh Allah. Cuma derajatnya afdal, lebih baik. Itu saja. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, Allahumma ya jami'an nasi liyaumil la raiba fih, ijma' bainana wa baina hajatina. Ya Allah yang menghimpun manusia seluruhnya pada hari kiamat, himpunkanlah antara kami dengan apa yang kami hajatkan. Oleh sebab itu, banyak di antara kami yang punya hajat kepadamu, ya Allah. Ada yang berhajat agar sakit mereka cepat sembuh. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Siapa mereka dari kalangan jemaah kami, Engkau Maha tahu, ya Allah. Tak perlulah kami sebut nama mereka masing-masing. Bagi yang sedang koma, maka berilah orang berkenaan sadar kembali sebagaimana sedia kala. Bagi yang belum mempunyai jodoh, pasangan, permudahkanlah bagi mereka untuk mendapat pasangan yang saleh atau salihah. Bagi yang berhajat ingin mempunyai zuriat, berikanlah mereka zuriat yang saleh dan salihah. Bagi mereka yang sempit rezeki, hidup dalam keadaan serba kekurangan, cukupkanlah keperluan mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami telah belajar satu topik, sopan santun menghadiri majelis ilmu. Di antara adab menghadiri majelis ilmu adalah melapangkan dalam suatu majelis supaya orang lain dapat duduk semuanya. Siapa yang memberi kelapangan tersebut, Engkau telah berjanji akan melapangkan hidup mereka di dunia dan di akhirat. Selain itu, adab menuntut ilmu juga adalah bersedekah kepada fakir miskin sebelum kita menghadiri majelis ilmu atau bertanya sesuatu tentang selok-belok agama. Oleh sebab itu, berilah kami
taufik-Mu ya Allah untuk bersedekah, menderma semampu yang kami boleh, supaya sedekah kami itu dapat memperlancar perjalanannya dakwah, dapat membantu selain fakir miskin, juga membantu kelancaran dakwah pada masa yang akan datang. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik, yaitu akhir dalam iman, ilmu, terutama ma'rifatullah, ma'rifatun nabi dan ma'rifatud dinil islami, dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Selanjutnya menyebarkannya kepada orang lain. Dan tolonglah ya Allah, jangan Engkau akhiri dalam keadaan yang tidak baik. Na'udzubillahi min dzalik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.